Lamma kana taufiqul azim, manakala taufik merupakan sesuatu yang mulia, yang agung, yang luar biasa, maka Allah tidak menyebutkannya dalam Al-Quran illa fi salasati mawadhi', melainkan tiga kali. Nyan taufik nyan geuulang. Rabbana ya Rabbana, Rabbana ya Rabbana, Rabbana ya Rabbana, Rabbana ya Rabbana, Rabbana ya Rabbana. Walau tersebab dari sebab apapun. Ya, meunan ureuëng syiek lôn jamaah bu rahimakumullah. Na pertanyaan lain? Taufik dan hidayah. Taufik beda ngon hidayah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Jadi ataf antara ataf wabillahi taufiq wal hidayah na waw, nyan dalam ilmu bahasa nahu geupeunama waw ataf, faedah jih taghayyur. Artinya antara taufik dan hidayah itu berbeda. Lafaz kata taufik dalam Al-Quran itu disebutkan hanya tiga kali. Syekh Khatib Syirbaini dalam kitab Mughni Al-Muhtaj, dalam juz yang pertama, halaman 39 menyebutkan lam Quran. Hanya tiga kali. Sigoe lam surat Hud, dua goe lam surat An-Nisa. Nah, apa makna taufik? Taufik itu adalah khalaqallahul qudrah at-ta'ah lil hamba, lil abdi. Allah menciptakan kekuatan untuk berbuat taat kepada si hamba. Geubri lé Allah kekuatan, ék taseumayang, ék tapuasa, ék tameuratéb. Teuga teuh, mampu teuh, energi geutanyoe untuk ék taseumayang. Allah berikan kemampuan, kekuatan untuk mampu taat kepada Allah, itu namanya taufik. Ketika na maksiet dikeue, até ka galak nyoe. Até ka galak keu maksiet, nafsu ka galak, tapi ék tatheun droe harôh tapeubuet. Kita mampu menahan diri dari maksiat. Padahai keinginan ka na, kesempatan ka na, tapi kita bisa menarik diri, tidak mampu tercemplung dalam maksiat. Nyan juga datang daripada Allah. Maka watée neukheun, "La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Peue makna haula? Haula kekuatan untuk menjauhkan diri dari perbuatan maksiat. Beu ék tatarek droe dari maksiat. Quwwata, peue makna? Kemampuan untuk mengerjakan taat. La haula, han ék lôn tarek droe bak maksiet, ya Allah. Wala quwwata, han ék lôn peubuet taat, ya Allah. Illa billahil aliyyil azim. Melainkan dengan iradah dan tulông Allah. Nyang meunan makna jih. Jadi, bak watée takheun kalimat nyan, tanyoe sadar. Buet taat tanyoe, buet gét tanyoe, bék bangga nampu pih. Allah lah yang membuat kita mampu taat. Ketika ada maksiat, pane idong, pane tiep ureuëng hana rôh peubuet maksiet. Tidak. Allah lah yang memelihara kita sehingga diberi potensi kemampuan, kekuatan hingga mampu menarik diri dari maksiat. Maka bék bangga, ban taat bangga, ban jiôh dari maksiat bangga. Hanya perbuatan Allah yang Allah zahirkan pada diri tanyoe. Jadi taufik adalah merupakan kekuatan untuk berbuat taat yang datang daripada Allah. Adapun hidayah, hidayah nyoe le makna lam Al-Quran. Ulôn baca dalam kitab Syarah Jauharah Maknun disebutkan bahwa kapan-kapan terdapat kata hidayah, dia tidak pernah luput maknanya dari salah satu daripada lhée boh makna. Ada kalanya makna hidayah adalah husul. Husul hidayah, yaitu berupa peuhasé hidayah. Watée Abu Talib han geutem meuiman, maté lam keukafiran, geubeutreun ayat, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasya'u ila siratim mustaqim." Gata nyang Muhammad han ék tabri hidayah keu paman gata, karena hakikat nyang bri hidayah hanya Allah. Kiban makna hidayah? Cok dari kafé, ba peujeuet keu meuiman, peuhasé hidayah itu hana mampu gata. Na cit eunteuk, ha? Na cit eunteuk makna hidayah adalah dilalah, tukang tunyok, meunoe cara peubuet nyang beutôi, nyoe lagée nyoe beutôi, cara lagée nyoe salah, dilalah, peutunjuk, tukang bri contoh. Maka ketika geupeugah, "Wabillahi taufiq wal hidayah," makna jih hana ék tapeubuet lagée, hana keukuatan untuk peubuet taat, dan hana pula, peunan hidayah, makna hidayah, husulul hidayah, peuhasé hidayah, dari sesat beujeuet keu teutunjuki, dari kafé beujeuet keu meuiman, nyan hana, hanya bak Allah semata-mata. Maka lafaz kata wabillahi taufiq wal hidayah, watée geudahulu bi huruf jar, wabillahi taufiq wal hidayah. Padahai ka meunoe jeuet, at-taufiqu wal hidayah billah. Kon jeuet lagée nyan, at-taufiqu wal hidayah minallah. Jeuet, tapi geudahulu huruf jar, wabillahi taufiq wal hidayah. Dalam ilmu balaghah geupeunama hasar wal ikhtisas, bermakna hanya, cuma dari Allah tok-tok taufik, hanya, cuma dari Allah tok-tok hidayah, laén bak nyan hana soe bi. Nyang makna, sama lagée takheun, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka maf'ul bih, na'budu fi'il dan fa'il. Itu makna, cuma droeneuh mantong nyang lôn iktikeuet keu Tuhan, dan cuma bak droeneuh mantong lôn tuan lakée tulông. Padahai meunyoe takheun, meunyoe secara bahasa, na'budu iyyaka, fi'il, fa'il, iyyaka maf'ul. Wa nasta'inu iyyaka. Ini bi faedah peue? Aku menyembah akan Engkau. Aku minta tolong akan Engkau. Meubalek, iyyaka na'budu. Hanya Engkau yang kusembah dan hanya Engkau tempat aku lakée tulông. Kaba lagée ikheun lé sidroe lakoe meunoe, meurai kheun. Droeneuh peurumoh lôn ikheun. Nyan gohlom teuntée hana laén, bisa jadi na laén. Tapi meunyoe ikheun, cuma droeneuh peurumoh lôn, nyan hana laén. Mai roh aju kheun nyan. Bak neukhém, mun secara contoh taboh pih neukhém. Nah, nyoe contoh jih, wabillahi taufiq wal hidayah, hanya kepada Allah talakée taufik dan hanya kepada Allah talakée hidayah. Taufik meunan makna, hidayah lagée nyan makna. Mafhum? Ihdina nyan meunoe berarti neupeutunyok kamoe, artinya neupeuteutap kamoe. Jadi, lafaz kata ihdina amar doa lil istimrar. Kon dari hana neubi keu na, tapi atra ka na neupeuteutap kamoe di ateueh na. Sama lagée kheun Allah bak Nabi, "Ya ayuhan nabiyyu aminu." Hai Nabi, meuiman gata. Kon Nabi Muhammad watée geukheun gohlom na iman geuyue meuiman, teutapi Nabi nyang ka meuiman peuteutap droe lam iman. Nyan geukheun amar lil istimrar. Ho, watée takheun ihdinas siratal mustaqim, neutunyok lé droen kamoe ya Allah, neutunyok lé droen keu kamoe ya Allah Taala agama Islam, meumakna neupeuteutap kamoe dalam agama Islam. Adapun hudal lil muttaqin, nyang keunan ayat likot. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Jadi Al-Quran nyan adalah hudan lil muttaqin. Makna jih peue? Al-Quran nyan adalah mubayyin, tukang peunyata, tukang peujelas, jeuet ngon han jeuet. Haleue, hareuem, toh nyang hak, toh nyang batil, sumbernya itu adalah dari Al-Quran. Nyang makna jih. Maka makna hudan di sinan adalah alat dasar untuk mangat membedakan yang hak dan batil. Maka dalam pemahaman ahli sunnah wal jamaah, teukeudi hana geukirém nabi, hana geukirém rasul, hana geukirém kitab lé Tuhan dari langét, maka ngon akai nyang tamiliki gét ngon brok hana taturi. Kecuali dalam pemahaman Mu'tazilah, ada hana geukirém nabi, hana geukirém rasul, hana geupeutreun Quran. Logika na? Nah, dengan logika itulah kita tahu kebenaran. Pakon? Karena falsafah awak Mu'tazilah, al-khair, al-hasan nyang geukheun gét, barang nyang dianggap gét lé logika. Nyang geukheun brok, al-qabhu, nyang geukheun brok, barang nyang dihukum brok oleh logika. Geutanyoe ahli sunnah, nyang geukheun gét, barang nyang geupeugah lé gét lé Tuhan lam Quran, nyang geukheun brok, barang nyang geupeugah brok lé Tuhan lam Quran. Sehingga teukeudi hana geupeutreun Quran, gét ngon brok hana taturi, walau na akai teuh. Nyan lagée nyan, makna hudal lil muttaqin adalah sumber dasar di mana manusia bisa membedakan nyang teuh hak dan teuh nyang batil. Ya, lagée meunan ilée. Nyoe that neukeureuja sama dah, aneuk kaji. Ya, ya, ya. Wabillahi taufik wal hidayah. Jadi, watée geupeugah bunoe berarti wabillahi taufik wal hidayah nyan meusapat dua. Jadi, wé keunan geukheun deungon wé itlak jamak. Ka meunan, wé ataf itlak jamak. Jadi, watée geukheun itlak jamak di sini, hana meucéh berarti sigoe peubuet atau sigoe husul. Teutapi, Terkadang makna jih saban huköm. Wa aqimus salata wa atuz zakah. Peudong gata seumayang, huköm seumayang wajéb, huköm bayeue jakeuet pih wajéb, tapi tabayeue jakeuet kon teungoh taseumayang. Tabayeue jakeuet kon teungoh taseumayang. Cuma makna jih inan meusapat mudah huköm, meusapat sama huköm dua, walaupun waktu peulaksanaan gohlom teuntée. Artinya, hana keuneuk peugah meusapat ateueh gata huköm wajéb seumayang dan huköm wajéb meujakeuet, tapi jeuet tabayeue jakeuet walau kon teungoh taseumayang. Biasa meukeuna taufik, keuna hidayah. Beutôi, nyan na dawa. Nyan na dawa. Jadi, makna taufik bunoe ka lheueh tapeugah. Makna taufik keukuatan nyang neubri lé Allah untuk peubuet taat. Teuma jauh sebelum tapeubuet taat, taat ka meumeuri ilée toh. Sedang arti hidayah bunoe, arti hidayah bunoe adalah merupakan taturi toh gét dan toh brok. Ya, lagée meunan. Jadi, ketika terjadi, peue nan di ataf hidayah di atas taufik, nyan adalah merupakan ataf lazim di atas malzum geukheun nanti. Ya, lagée meunan. Seulazem daripada meureumpok taufik itu karena hidayah. Nyan na dawa. Ya, na dawa, nyan ka beutôi, ya. Ya. Ya, lagée meunan. Tetapi bunoe tatinjau dari segi, nyan tatinjau rot makna. Tatinjau rot makna, nyan lazim malzum. Oh, tatinjau rot gramatika bunoe, artinya rot wéh, nyan mutaghayyir. Arti mutaghayyir, taufik ya taufik, hidayah ya hidayah. Tetapi antara taufik dan hidayah lazim malzum dua. Kapan-kapan sidroe ureuëng nyang geubri lé Allah keukuatan peubuet taat, tentu kiban nyang geukheun taat ka ituri, karena kiban geubri lé Allah keukuatan peubuet taat, meutaat hana ituri. Maka enteuk nyang terakhir, na lhée macam ibadah. Taat, saboh ibadah geukheun, saboh taat geukheun, saboh teuk geukheun qarabat. Nyoe beda lhée boh. Geutuléh lam kitab Tahrir, juzuk nyang pertama, dalam bab mukaddimah. Taneuk peugah beda na upu. Ibadah, barang nyang geusyarat abét beuituri ma'bud, ibadah. Jadi, watée geukheun ibadatan, hinan na abét, na ma'bud. Hubungan abét ngon ma'bud, abét tukang seumah, ma'bud nyang diseumah. Hubungan tukang seumah ngon nyang keunong seumah geukheun ibadatan. Nyan geusyarat, si abét beuituri ma'bud. Si tukang seumah beuituri toh nyang iseumah. Dan geusyarat pula bak buet ipeubuet beuna niet. Makanya itamong lam ibadah seumayang, puasa, jakeuet, haji. Nyang beuna niet, sehingga taseumayang hana niet, hai tem. Taseumayang na, tapi Allah teuma taseumah, hana taturi, han jeuet, han jeuet cit. Nyang keudua, qarabah. Qarabah. Qarabah buet gét. Buet gét tapeubuet geubri pahala. Tetapi, ijih hana meuhajat keu niet. Namun geusyarat si mutaqarrub, ureuëng nyang, arti qarabat nyoe hubungan mendekatkan diri. Na orang yang mendekatkan diri, kepada siapa dia mendekatkan diri? Mutaqarrub ilaih. Geusyarat orang yang mendekatkan diri mengenal kepada siapa dia mendekatkan dirinya, tetapi hana geusyarat beuna niet. Hana geusyarat beuna niet. Nyang keulhée, taat. Na taat, na muta'. Arti taat tukang peubuet buet gét, muta' kepada siapa? Nyoe hana geusyarat beutaturi. Dan hana pakai niet. Maka dalam konsep Islam, untuk mangat na pahala hana meucéh beuibadat, tetapi kon hana payah taibadat. Ulang sikali. Untuk meurumpok pahala lam Islam, hana meucéh na pahala tok lam ibadat, tetapi kon meumakna ada hana ibadat, hana peue-peue. Jih hana payah peugah lé. Tetapi untuk geubri pahala, pahala kita dapatkan bukan hanya lam ibadat. Contoh, na tukok rhot bak binéh jalan, neupinah bék boco ban honda gob, na geubri pahala? Pahala, nyoe ibadat? Kon, peue ibadat? Ibadat na niet, na watée neucok tukok, saja lôn pinah tukok karena Allah Taala na. Hana kan? Nyang geukheun ibadat seumayang, puasa. Maka jih sabe-sabe lôn peugah bak ureuëng, untuk meurumpok pahala hana meucéh ibadat. Tapi kalau makna jeuet keubah ibadat, bak meurumpok ureuëng ka mumat jaroe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyan kan baca Quran na pakai niet. Saja lôn baca Quran karena Allah Taala na. Na, hana ka? Na. Soe nyang na niet inoe? Watèe nak baca Quran nyang pakai niet na. Saja lôn baca Quran karena Allah, sunat karena Allah Taala na. Tapi neubaca Quran na geubri pahala. Hana niet ka? Hana. Neurah iek, neurah iek na pakai niet. Saja lôn rah iek karena Allah Taala na. Maka jih geupeugah bunoe, watèe-watèe neusie manok i rumoh na peugah neuba khauri keu maulid na. Saja lôn sie manok nyoe keu maulid karena Allah Taala, hana ka? Tapi geubri pahala. Maka dalam Islam untuk meureumpok pahala, pahala bukan hanya saja duduk lam ibadat. Kon ibadat, bèk neubalek-balek bah, bèk neubalek. Oh, meunyoe meunan tapeugah, berarti adak hana ibadat hana peue bak pahala, kon lam ibadat mantong. Na, ka neubalek. Ka neubalek, kon lagèe kèe peugah, neupeugah. Maka jih beuna tukok sikrek. Meunan na ureueng balek, pak dah peuduek, kon meunan lôn peugah. Abak enteuk na ureueng galak balek. Ibadah peue payah jak peugah, hana payah ibadat. Seumayang wajéb, puasa wajéb, meujakeuet wajéb, haji wajéb. Meunyoe ta-ingkeue wajéb kafé, yoh hana peubuet dosa rayeuk, pasék ureueng hana peubuet. Nyan lagèe biasa. Nyang keuneuk peugah, di dalam Islam, Tuhan geubri pahala bukan hanya geubri melalui ibadat. Na ata-ata laén selain ibadat teumpat geubri pahala. Walau kon ibadat, tapi pahala geubri cit. Nah, maka jih enteuk na lhèe macam, ibadat, taat, ngon qarabat. Na watèe laén akan lôn sampaikan kembali, insya Allah. Jadi, meunyoe lôn na teumeulah lôn peugah bak ureueng meunoe. Jadi, fitnah. Teungku, bèk lé kiban tapeugah maulid. Lôn kheun lôn, maulid nyan kon ibadah, Teungku. Uma nyoe Wahabi, Teungku nyoe geupeugah maulid kon ibadah. Padahai keuneuk peugah lhèe macam beda, nyang beda. Kon ibadah, Teungku, maulid. Oh, berarti meunyoe maulid kon ibadah, han jeuet peugah? Jeuet. Teuma keupeue tapeugah meunyoe kon ibadah? Hai kon geubri cit pahala, kiban cara geubri pahala? Hai geubri kon rot ibadat, geubri rot taat, geubri rot qarabat, kon jeuet cit. Kiban pun bingong, gobnyan geupike tiep-tiep nyang namanya pahala ibadah mandum, meunan muphom. Makanya keuneuk lôn peugah bak droeneuh. Watèe neupeugah ibadah nyang paleng trép bagi ureueng agam peue? Meunikah, aku peugah ilôn meunikah kon ibadah. Menikah itu bukan ibadah. Maka ci neubuka kitab fikih. Kitab I'anah peuet boh, Bajuri dua boh. Dalam juzuk 1 bab ibadah mandum geupeugah. Tueng seumayang manoe, junub, peugleh droe daripada haid, seumayang, puasa, haji, iktikaf, umrah. Nyan juzuk 1. Juzuk 2 ka geupeugah bak laén lom. Meunikah, meukat, jual bili. Sangkira memang meunikah ibadah lam bab seumayang geupeugah. I'anatut Talibin peuet boh juz. Lam juz 1, seumayang. Juz 2, puasa, jakeuet, haji. Nyang geupeugah, puasa, jakeuet, haji, puasa, iktikaf. Nyan dalam juz nyang keudua geupeugah, seumayang ureueng maté. Juz nyang keulhèe, meukat, jual beli. Geupasoe lam bab nikah inan. Sangkira memang meunikah nyan bunoe ibadah, bak juz 1 geupasoe atau juz nyang keudua. Han geupasoe bak juz 3 meusigoe ngon meukat. Maka hana geukheun ibadat, munakahat geukheun. Teutapi ureueng meunikah geubri pahala ibadah. Kon ka geubri pahala ibadah beurati ibadah. Kutika beudôh sidroe ureueng agam, na péng, na beulanja, na nyoe, na jéh, keu ureueng inong ka galak, geuniet lam até, mangat teupeulihara lôn dari dosa, bah kumeunikah, kupudeb sunnah Nabi, geubri pahala ibadah. Beudôh tanyoe ureueng agam beungoh nyang mita raseuki, geubri pahala ibadah. Ya, mana mat? Lagèe geubri pahala ibadah, tapi kon ibadah. Ibadah seumayang, puasa. Makanya bunoe lôn peugah, geubri pahala geutanyoe hana meusti rot jalur ibadah, na jalur-jalur laén nyang meunan maksud jih. Sama lé geuyue jok seudeukah, beudôh tanyoe peuteubiet hareuta. Nyoe peue treuk na, dumpeue jeuet. Seudeukah wajéb jeuet, seudeukah sunat jeuet, infak jeuet, wakaf jeuet, hibah jeuet, hadiah jeuet, dumpeue jeuet. Le nan geuboh. Soe hana meuinfak, boh nan nyoe, hana jeuet rot noe tamong rot déh, geukheun lawanut taat, geubri warna-warni taat, sehingga le pintoe jeuet tatamong. Jadi hana identik tiep-tiep nyang meupahala meusti ibadah. Makanya kupeugah ilôn, maulid nyan kon ibadah. Tapi kon beumakna han jeuet peugöt. Nyang lôn keuneuk peugah seucara ilmiah nyan kon ibadah, teutapi geukheun saboh buet taat, pahala teutap geubri. Ya, lagèe meunan maksud lôn, jadi bèk balek-balek. Jadi lôn nak peugah lhèe boh istilah dalam agama. Ibadah, taat dan qarabat nyang geutuléh lam kitab Tahrir. Nyoe mantong beuet tanyoe malam uroe bahagia nyoe. Ya Rabbana. ربنا.